Sekian, assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Kita jalan, gengs. Lenggo Cangte mereka yang sebelah sana. Ini kita mau jalan. Terus lobongnya. Ini kapal yang kemarin, kapal banget. Jangan lupa subscribe, like, and comment. Thank you. Kalau keluar ya, tahu nggak boleh dalam, nggak keluar kalau nggak pakai masker. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Keluar dari ruangan, di luar pesawat kapal itu jalan-jalan. Ya. Kita ada di deck 6, deck paling atas. Ini kakak Mai Ambon. Ini yang mau nikah. Nikah bulan Maret atau April doain ya, gengs. Insya Allah di Palembang. Kayak gitu. Lu baru naik ramai nggak? Naik bis. Ramai. Karena kita mau berangkat. Ini biasanya 100 ya agak paham dikit lah bahasa-bahasa. Itu tandanya mau saya lagi dan berangkat apa Cangke. Di atas lagi nggak ada lagi, selesai. Ini biasanya dingin sih. Tunggu aja. Ya udah, see you next time. See you next whatever. Bye. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Tuh guys, dia atlet. Ya, ini kapal yang kemana nih, Dek? Dek, Batu Kampa kan? Ya, ini kapal yang kemana nih? Aduh, mandi, iya bener. Iya, jodohnya kita ini. Kita kemarin naik ini juga, guys. Kita mandi. Udah, jangan lupa subscribe, like, and comment. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Dia kapal. Ini ya, An? Iya. Kapal kita, guys. Udah siap. Kita siap berangkat. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. BKU ini tulisannya gimana sih, Mak? Bakau Heni. Bakau Heni. Bakau Heni. Masuk ke kapal. Pelabuhan Bakau Heni. Kapal kita. Berapa ini ya mobil yang masuk ke kapal ini nih? Allah yang ngejaga. Masih. Tadi mah mendingan udah gitu udah semuanya antigen gitu buru-buru. Ya, guys, ini kapal. Lebih cepet. Kemarin yang ngelakuin tuh. Kayak nggak tahu aja kapal sama semua. Tunggu kapal lagi 3 jam baru datang.
Mas, maaf kepalamu mas. Ah, ini. Dadah kapal, kita ditinggal. Kita tunggu kapal 11 jam Namanya 11. Sebuku. Pel nih. Ya udah cukup sekian, jangan lupa subscribe, like and comment. Thank you. See you. Bye. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Kita mau ke Bakahuni. Nis A. Ya. Tuh, oke, jangan lupa subscribe, like, and comment. See you next time. See you again. See you. I don't know when to Palembang again. Bye. Assalamualaikum. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Kita ada di Nangis Raya. Ini kita posisinya sekarang mau ke toilet. Kita mau ke toilet. Toilet berlaki. Ada bis. Tuh. Kita ke toilet. Coba kita cek toilet dan ketemu pipis. Oke. Bentar ya. Oke guys, habis main toilet, toiletnya bersih. Kita nih. Pipis mah. Ada mas. Pipis. Pipis. Hah? Nggak tahu, bukan. Ah. Toilet guys. Itu orang tua main Ambon. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Selamat malam, mohon izin menyampaikan wanita dan mau ke Bakahuni. Kita lihat ke ini. Ayo, kita jalan lagi. Ini. Ayo, kita jalan lagi. Oke guys, habis main toilet, toiletnya bersih.
Pipis mah. Ada masukan. Pipis. Pipis. Hah? Nggak tahu, bukan. Ah. Toilet bungkus. Itu orang tua main Ambon. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Selamat malam, mohon izin menyampaikan wanita dan mau ke Kakahuni. Kita lihat ke Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Kita ada di Tangis Kaya. Ini kita posisinya sekarang mau ke toilet. Kita mau ke toilet. Toilet berlaki. Ada bis. Tuh. Kita coba kita cek toilet dan ketemu pipis.